Lucas Tolimán. Fuerte los aplausos para recibir a la lancha azul. Gracias a los alumnos que están presentes acá apoyando esta actividad en pro del lago de Atitlán por una mejor calidad del agua. Lancha azul presente en San Lucas Tolimán para dar inicio a esta actividad. La lancha que estará recorriendo los diferentes municipios en la cuenca del lago de Atitlán. Así de que cordial la invitación para todas las personas que están en los alrededores para que nos acompañen en esta actividad que está dando inicio en estos momentos. Fuerte los aplausos para... Let's go.